Yn gyntaf, ar am. Mae, Jerry Hunter dwi. A Richard Wyn Jones dwi, a ydych chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith, lle mae'r Americanwr yma o ganolbarth yr Unol Daleithiau yn faddysgu i person o ganolbarth Sir Fôn ynglŷn â hanes llenyddiaeth i iaith ei hun. Da ni ar gael drwy'ch hoff app podlediadau, da ni ar gael ar YouTube i gweld ni neu wrando arno ni. Da ni ar gael gynta trwy am, a da ni'n gwerthfawrogi'n fawr iawn bod chi'n ymuno hefo ni i Jerry arwain ni yn union i le heddiw, Jerry. Wel, yn y bennod ddwytha, oeddwn ni'n sôn am chwedl Geraint, da. Ac dwi'n meddwl, ges ti wyl wrth drafod dillad Geraint efo ni, do. A dysgrifiad manwl o ddillad marchogion a morinion Llys Arthur ac yn y blaen. Pawb yn gwisgo pali, sef defnydd sidan ac yn y blaen. A shorts. Shorts, neu Neu kilt. Pais o bali ac yn y blaen gan Geraint. Ac yn y blaen, nes i ddweud bod rhaid ni drafod Breuddwyd Rhonabwy, achos mae'n chwedl sydd yn gwthio'r disgrifiadau yna i'r eitha mewn ffordd ryfeddol. Ac mae'n stori wych am gymaint o resyma. Felly, dwi'n meddwl bod rhaid i ni drafod Breuddwyd Rhonabwy. Gwych. A ti wedi awgrymu yn barod fod hwn yn bach yn fwy surreal o bosib. Mae'n wych y chwedl, mae'n wahanol iawn y lleill. Ond yn gynta, i bod yn stori wahanol, yn hwyrach yn destun llenyddol arloesol, sy'n ofnadwy o ddiddorol am be mae'n trio ddeud am y berthynas rhwng y traddodiad ei hun a chymdeithas. Eto, mae yna elfennau traddodiadol iawn o'r fframwaith. Mae dwy o'n chwedla brodorol yn Breuddwyd Maxen. Hon. Mae yna gyd-destun Cristnogol o ran Breuddwydion yn y Beibl, Breuddwyd Pharaoh yn yr Hen Testament, Matthew yn y Testament Newydd, a Joseph a Mae'r yn proffwydo'r genedigaeth yr Iesu, a Doethion yn dŵad ar y geni Iesu. Felly mae yna draddodiad i hyn, a mae yna gymeriaethau Celtaidd efo'r Aisling yn Iwerddon, dyn ni'n trafod o blaen. Mae yna destun canoloesol Gwyddeleg, dwi wrth ymwneud o Aisling y Mec Conglina, Breuddwyd Mac Conglina, sydd yn hwyrach yn peredio traddodiad yr Aisling, traddodiad y Breuddwyd. Mae yna ysgolhaeg o Arma yn Iwerddon, a mae yna frenin o'r enw Mac Conglina, mae yna frenin cathal Mac Ffingwina, sydd eisiau cael help, chos mae gen fo rhyw ddiafol glwthineb ynddo fo. Mae'n bita gormod. A mae Mac Conglina, mae'n ysgolhaeg, a mae wedi penderfynu bod bywyd ysgolhaeg yn ddiflas, felly mae eisiau bod yn fardd yn lle. Rhywbeth i ti feddwl amdano fo. Ac wedyn, mae'n cyfansoddi llwyth o gerddi dychanol am fwyd, a mae gyd am ryw freuddwyd rhyfeddol o grotesg am fwyd. Mae'n yn ymlaen, mae'n beth gwych. One waffer, thin mint. Mr Creosote. Felly mae yna gyd-destun Celtaidd a hengach hefyd o bosib ar hyn, a llwyth o bethau ar ran traddodiad y freuddwyd, fel ffurf lenyddol, da. Ond Breuddwyd Rhonabwy, wel, mae hon yn chwedl Arthuraidd. Dyn ni'n ymweld â byd Arthur. Mae Arthur ei hun yn chwarae rhan bwysig yn y stori. Ond mae'n hollol wahanol i'r chwedlau Arthuraidd eraill dyn ni wedi trafod, achos mae yna ddau gyfnod yma. Mae yna ddau fyd yn y stori yma, da. Reit? Roedd cyffroes am hyn. Reit? Dyn ni'n mynd i'r gorffennol, i oes chwedlonol Arthur, a'r byd hwnnw, ond mae'n dechrau yn y byd go iawn. I bob pwrpas, neu fersiwn ffuglenol o'r Gymru gyfoes. Mae'n trafod hanes diweddar iawn. Mae'n sôn am gymeriadau hanesyddol go iawn. Mae'n sôn am Madog fab Maerydydd, arglwydd Powys. Ac yn mrawddau gyntaf un y stori mae'n ei grybwyll. Mi oedd o'n dywysog hanesyddol. Tyrnasu rhwng 1132 a 1160. Tywysog Powys, Madog fab Maerydydd. Ac mi oedd hyn yn dilyn cyfnod o ansefydlogrwydd. Mi laddwyd 6 aelod o deulu Brenhinol Powys mewn ychydig o flynyddoedd cyn hynny. Felly oedd o'n dywysog cadarn yn creu sefydlogrwydd ar y cyfnod anodd. Llawer o ymladd mewnol. Ond oedd yna broblem gen y fo. Oedd ei frawd, yw'r goch, brawd
cymeriadau go iawn dyn. Yw'r goch, mae'n debyg yn ben teulu iddo fo. Dyn ni wedi trafod y pen teulu sy'n chwarae rhan yn y chwedlau yma. Un o swyddogion llys yn ôl y cyfreithiau Cymreig. Ond go iawn mi oedd Iorwerth brawd Madog yn ben teulu i'w frawd y tywysog yn arwain i luoedd rhyfal. Ond mae'n amlwg i Fadog weithio yn galad iawn i gadw i frawd Iorwerth yn hapus de. Ond rhyw densiwn ar rhwngthyn nhw, yn hanesyddol felly de. Ac dyna'r darlun dyn ni'n cael yn y stori. Iawn? Gallai jyst gofyn, lle di hon yn y llyfr gwyn a llyfr coch? Cwestiwn da, a diolch i ti am ofyn y cwestiwn achos dyma'r unig un o'r 11 o chwedlau brodorol sydd mond yn y llyfr coch. Sef yr hynna o... Na, diweddara. Sori, diweddara mae'n ddrwg. 1400. Ie, 1400. Mae'n bosib bod Breuddwyd Rhonabwy wedi bod yn y llyfr gwyn hefyd. Dyn ni'n gwybod. Mae yna agweddau ar iaith y chwedl sy'n ymddangos bach yn hun na'r llyfr coch, ond eto dyn ni'n gwybod. Ond cwestiwn da. Mond yn y llyfr coch. Yn unigryw felly. Felly, ond mae'n bell o bywys yn y 18fed ganrif, 2 ganrif o ran chydig o ran y llyfr coch, ond dyn ni'n gwybod. Diddorol. Mae'n diddorol. Felly, dwi eisiau dechrau efo chdi yn darllen brawddegau cynta'r chwedl yma, da? Dyfyniad cyntaf yma, sy'n cyflwyno'r cyd-destun hanesyddol go iawn yna, da? Reit. Dyma fi, reit. Madawg fab Meredydd a oedd iddo bywys yn ei thyrfyna. So, beth mae'n ei feddwl? Wel, dwi'n cymryd... Pwys i gyd, hyd at y ffiniau. Fo oedd iddo, fo oedd... Bia. Fo oedd bia Powys. Sef yw hynny o borffordd hyd yng Mae'n yng Ngwarthaf a'r Wistli. So, porffordd Pwlford yn Sir y Fflint, mae'n debyg da. Mae'n sawl gwaen bosib. A wedyn Gwarthaf, Gwaelod, y cantra mwyaf deheol ym Mhywys. O ie, wrth gwrs. Mae lle go iawn, mae'n disgrifio lle tywysog go iawn, a mae'n disgrifio i dirnas mewn ffordd dderyddol gywir. Ac yn yr amser hwnnw, brawd a oedd iddo, nid oedd cyfyrdd gŵr ag ef. So, gŵr o'r un urdd, o'r un statws. O ne te, urddas. Oce, reit. Sef oedd hwnnw Iorwedd fab Meredydd. Sef Iorwerth Goch. Iorwerth Goch, A hwnnw a gymerth... Gymerodd. Gofelaint. Gofal, pryder, poeni. Gofelaint mawr ynddo a thristwch o weled yr anrhydedd a'r meddiant o oedd i'w frawd a cyntau heb ddim. Felly oedd Iorwerth Goch yn ei ddigeddus iawn. O'i frawd. Ac ymgeisio a orig... A wynaeth. A'i gydymdeithion a'i frodorion maeth ac ymgyngor ac hwynt beth a wnelau am hynny. Felly oedd o'n anhygol a'i ddigeddus o'i frawd, yn teimlo bod o wedi cael rhyw gam ac oedd o'n fwy o urddas mawr, ond doedd o heb ddim, Jerry. Yn teimlo bod o heb ddim. Yn teimlo fo'r byw. Mae'n cael cam. Felly mae o'n cael sgwrs efo'i ffrindiau a'i frodorion maeth. Y meithrin bwysig bod teulu arall yn magu mab tywysog a mae o'n mynd yn agos iawn at ei frodyr maeth. Ac yn gori... Cymru cyngor. Mae cyngor beth yw'n beddol am hwnna. So dyn ni'n mewn... Mae hwnna'n dechrau... Gwleidyddiaeth fan, da. Da ni'n Games of Throneaidd iawn. A trio cadw dirnas. Ac wrth gwrs, da ni'n gwybod o ran yr hanes bod yr teuluoedd brenhinol Cymreig yn anhygol o weidlyd yn fewnol. Yn lladd ei gilydd am da ni wedi trafod hyn o blaen. Yn sbaddu ei gilydd ac yn anhygol o weidlyd. Oherwydd nad oedd na system sefydliedig o basio'r eiddo ymlaen. Yn union. Mae'n duedd i feddwl am y Saeson fel y gelyn, a mi oedd na rhyfeloedd wrth gwrs rhwng tywysogion Cymreig a'r brenin Lloegr, ond yn amlach yn ffeidio, dy deulu dy hun yn y bygwthiad mwyaf i chdi os ydych dywysog Cymreig. Y bobl peryglaw, dyfrodyr, a dy hanner brodyr. Mae'n cychwyn y chwedl hon wedi silo'r hanes go iawn. Oedd hynny'n ffaith, oedd hynny wedi digwydd ym Mhywys, da. Felly mae hynny'n ddiddorol, dydy. A felly wedyn mae'n mynd ymlaen, mae'n ol ac ymlaen diplomyddol rhwng y ddau frawd a'i cynghorwyr, da. A mae Madog yn cynnig swydd penteulu iddo fo, da. I'w frawd Iorwerth i gadw'n hapus, hefyd mae'n dweud i fod o'n cynnig meirch ac arfau ac anrhydedd iddo fo. Ond dydy o ddim yn ddigon i Iorwerth. Ddim yn hapus, da. A Iorwerth yn mynd, a mae'n wych, mae'n dweud i fod o'n mynd ar herw, da.
i sbeilio a dwyn a'r herw hyd yn Lloegr. Felly mynd dros y ffin i Loegr a herw, de. A mae'n dweud, a dwi'n dyfynu wan, a lladd celanedd. So, Celain ydi corff marw. So, mae'n lladd pobl. Mae'n lladd pobl a llosgi tai a dala cachoroni. Felly mae'n mynd dros y ffin efo'i bobl ei hun. Mae'n sbeilio, mae'n lladd pobl yn Lloegr, mae'n llosgi tai a mae'n cipio pobl yn gachoroni. So, mae'n creu trafferth. Felly mae'n y broblem wleidyddol yma oes wan i Madog, de. Mae frawd o'n creu trafferth dros y ffin yn Lloegr. Dros y ffin efo glynion pwerus. A creu glynion pwerus i'w frawd yn y pen draw. Yn union. Felly di Madog ddim eisiau i frenin Lloegr ddod i'r rhyfelag. A mae eisiau heddwch yn ei dirnas ei hun. Iawn, felly, na fo. A mae Iorwerth allan o reolaeth, Jerry. Yndi, hollol. Felly, mae Madog yn anfon dynion, negeswyr i geisio cael hyd i Iorwerth, i gael gafel arno fo, de? Ac un ohonyn nhw oedd dyn o'r enw Rhonabwy. Breuddwyd Rhonabwy. Y stori yma, de, reit? Mae'n enw reit... Anghyffredin, yndi. Oes yna rhyw syniad? Dwi mon yn gyfarwydd ar enw o'r chwedl yma, de. O hwyrach oedd yr awdur eisiau iddo fo sefyll allan fel cymeriad. Mae'n swnio'n Gymreigedd iawn, ond eto mae'n unigryw dydy. Rhonabwy. Hollol. A mae Rhonabwy mynd gyda 2 ddyn arall, a mae'r chwedl yn deud i bod nhw'n dod i dŷ rhywun o'r enw Heilyn Coch, fab Cadwgan, fab Iddon i aros. Mae'n swnio fel rhywun go iawn, dydy. Heilyn Coch, fab Cadwgan, fab Iddon. A wedyn, cawn, yn y stori, cawn ddisgrifiad manwl iawn o dŷ Heilyn Coch. Lle mae Rhonabwy'n aros dros nos. Felly dyma'r dyfyniad nesaf. Dyma ni. A phan ddeithant parth ar tŷ, sef y gwelynt lawr pyllog anwastad, yn y llei y bai frwyn arno, a braidd y glynau dyn arno, rhag llyfned y llawr, gan fiswail gwartheg a'i trwnc. Cyfri trwnc? Piso. A piswail. So, dos yn ei drwy'n, Jerry? So maen nhw'n ddod ar y tŷ, a maen nhw'n gweld bod y llawr yn anwastad ac yn byllog. Mae llawr llawn pylla ddŵr, de? Wel, dim just dŵr dwi'n meddwl. Na, yn union. Mi oedden nhw'n gwasgaru brwyn fel carped, lle. Mae'n tŷ tlawd, felly, yn lle y bai brwyn. Lle mae brwyn, y braidd, mae'n anodd... Mae'n anodd I ddyn gerdded, de. Achos rhaid llyfned y llawr. Mae'n llithrig gan fiswel a thrwnc y gwartheg. So mae'n fochaidd. Mae'n anodd cerdded y llawr llawn fiswel. A rhag llithro ar y... A pylla ddŵr ar y llawr. Rhag llithro ar y tail. A gwartheg yn byw yn y tŷ. Dos ymlaen, dar nes y wych. Yn y lle y bai pwll, dros... fynwgol ei droed. So dros ffer, So mae di cael socsan. Piswel. A rai y dyn gan gymysgu dwfr a thrwnc y gwartheg. So mae o di cael socsan mewn cymysger o ddŵr a piso buwch. Yn union. Felly mae'r tŷ yma yn fydr iawn. Mae hwn yn ffiedd. Mae hwn yn ffiedd. Ac mae'r disgrifiad yn mynd ymlaen ac ymlaen. Mae'n manlu ar y bydreddu a'r cloddi. A mae'n wrthbwynt yr hyn ddaw nes ymlaen pan rydyn ni'n mynd yn ôl I fyd chwedlonol Arthur. A dyn ni'n cael disgrifiadau manwl o'r holl wisgoedd gwych a'r arfau anhygoel ac yn y blaen. Wrthbwynt bydol. Dyna reality hyll y Gymru gyfoes mewn ffordd. A wedyn mae'n dweud, mae bonion celyn ar hyd y llawr, mae gwartheg di bod yn bita celyn ac yn y blaen. Ac mae'n heinwrigan gwrach, mae'n dweud, nid gwrach fel witch, ond gwrach fel heinwrigan, mae'n gael debyg, sy'n tendio tân trwy daflu is i'r tân, ac mae'n creu cymaint o fwg nes bod yn anodd I anadlu. So ti'n at y ffera mewn piso. Mae yna fwg yn llond y lle bod chdi'n tagu. Yn union. Dyna lle mae Rhonabwy a'r ddau arall yn cael aros yn os. Ar ei ganol I neges yn chwilio am Iorwerth. Iawn. Felly, ond... Mae'n lot o hiwmor yma, does? Hiwmor grotesg. Oes. Ond, dwi'n meddwl, mae'n rhywbeth dyfrifol iawn yn digwydd yma hefyd, da? Achos mae'n darlunio cyflwr
clawd trienus sathredig y Gymru gyfoes. Mae'r tywysogion yma'n ffrio ymysg ei gilydd. Mae teulu brenhinol Powys yn ffrio ymysg ei gilydd. Mae'n fygythiad i barhad y dirnas. Ar ôl cyfnod o ansefydlogrwydd, mae Iorwerth wedi llwyddo i greu tirnas gre, ond mae frawd o'n creu trafferthu. Felly mae oherwydd giamocs yr arweinwyr, mae'r gymdeithas yn dlawd, da. Sobor. So mae hynny'n bwynt o frifol i hyn hefyd, bod yna hiwmor hefyd, da. Mae hynny'n diddorol, dydy. A mae'n dan wych o lenyddiaeth, da. Wedyn, mae'n dweud bod yna groen, na i ddim dorfodi ddarllen nhw, mae yna groen dyniawed a dyniawed a anar heffer, buwch. Ia, dyniawed, anar, melyn, croen, buwch, melyn yna, a rhyw ysgynlawr, rhyw darn o'r llawr sy'n uwch. Esgynlawr? Ie. Dyn o hyfryd. Ie, dyn o darn bach o'r llawr wedi codi. Esgynlawr? Fel ysgynfaen, os da chi'n mynd. I fynd o gefn ceffyl fel Rhiannon yn y gainc gynta. Neu chi brif lenorion, pan da chi'n mynd i ennill pethau, da chi'n mynd ar yw esgynfaen, tybed, yn yr orsedd? Dwi'n gwybod. Orsedd, Mae'n llog di hynna. Mae'n llog di. Be bynnag. Mae'n siŵr bod esgynfaen yn yr ola. Mae angen ymgyrch i gael esgynfaen yn yr orsedd. Ond be bynnag, felly maen nhw'n gorau cysgu, a mae'n wych. Mae'n Rhonabwy cael trafferth cysgu, mae'n chwaen, Mae'r ogla a'r mwg rhwng bob dim. Ac mae o'n penderfynu mynd i fyny'r ysgynlawr yma a chysgu ar y croen melyn. A mae wedi cael achlys o rhywbeth, bod o rhywbeth arbennig am y croen yma. Fel lle bach i gysgu, fel gwely bach. So mae'n cysgu ar y croen, a mae'n dweud, ac yn gydnaid ag eddaeth hun yn ei lygaid, felly unwaith a hun, cwsg yn ei lygaid o rhodded drych iddo. Cofio o ddechrau Breuddwyd Maxen, mae'n dweud gwelodd, Maxen ei gwelau, Maxen Breuddwyd. A rwan mae'n dweud rhodded drych iddo fo, fel Breuddwyd. Gweld rhywbeth arall mewn drych. Mae hynny'n ddiddorol, dydy. Mae'n breuddwydio. Ac dyma ni yn y Freuddwyd. Wedyn, dyn ni yng nghanol Breuddwyd Maxen. Breuddwyd Rhonabwy. Breuddwyd Rhonabwy, wan, lle. A wedyn mae'n gweld ei fod o yn cerdded ar faes a'r gyngroeg. Gyngrig fawr a gyngrig fechan heddiw, mae'n llefydd yn ymwl Trallwng, mae'n debyg. Yn ymwl ardal Trallwng mae o, da. Iawn. Ac ymhwys, beth bynnag. Ia, fo ar ddau arall. A mae'n clywed twrw, mae'n sŵn mawr, fatha nadw o frawchus, da. A mae Rhonabwy'n sbio to fo, a dyma rhyw farchog mawr wedi. Mae'n gawr o farchog, reit? A mae'n ei wisgo'n wych, a mae'n disgrifio'r dillad a'r arfwisg a'r gwisg y ceffyl i gyd yn fanol iawn. Mae'n dŵad ar hol nhw, da. Ac dwi'n meddwl, dwi eisiau ti ddarllen hwnna, a mae'n mynd reit, mae yna dudalena fan hyn. Ie, eisiau ti ddarllen y disgrifiad o'r dyn mynd i weld. So pwy di hwnna? Y marchog, y gwrainc, sef gŵr yfanc, sy'n dŵad ar gefn ceffyl ar ôl. Mae'n edrych yn ôl ac yn gweld hwn. Hyn yn dod ar ei ola. Gwarenc. Sef gŵr yfanc, de. Pengrych. Gyda gwallt cyrliog. Chdi dda, de. Gwarenc pengrych melyn a'i farf yn newydd eillio ar farch melyn. Ac o ben ei ddwygoes a thal ei ddeilyn i wared yn las. So, lliwi ddillad o, de? So mae ddillad o'n las. Ie. A phais a bali lemyn am y marchog. So, be di'r bali ma eto? Pali di sydanwed o. So mae i gyd yn gran. A wedi wnio ag adnafedd glas a chleddyf eirdwrn ar ei glyn a gwain o gordwal newydd iddo, sef y lledar ma o Sbaen, a charau o ledr ewig a gwaig arni o aer. So, gwaig bwcl. So mae gennym fo felt hyfryd o ledar ewig a bwcl. Aer, de. Mae o'n swank, dyri. Yndi. A mae'n mynd ymlaen, mae'n disgrifio rhagor o ddillad. Mae'n dechrau dyn ni, de. Na i ddim darllen gyd. Disgrifio ddillad. Mae'n mynd drwy suitcase o, dydw. Fashion fanylder, de. A mae pob peth yn foethus ac yn hardd ac yn wych, wrth gwrs. Wahanol iawn i'r tŷ yna yn mywys, tŷ Helyn Coch. Wedi cael socsan diswel. Ond mae'r marchog yma, mor wych i olwg, mae'n ymddangos yn ffyrnig hefyd, mae'n rhywbeth brawchus, mae'n fawr, mae'n fygythiol. Felly mae Rhonabwy ar ddau ddyn arall yn dychryn, mae'n oes i ffoi, ac mae o'n ei hymlyd nhw.
ac mae'n pwysleisio'r ffaith I fod yn gawr o ddyn, y marchog ifanc gwych yma de. Mewn ffordd, neu hwrach pwysleisio bod Rhonabwy'r lleill yn fychan de. Mewn ffordd ddonio, a bob tro dwi'n darllen hwn, dwi'n gweld rhyw gartŵn Looney Tunes o gyfer plant bach. Mae'n deud bod pan mae'r march yn anadlu allan, mae'n chwythu'r Rhonabwy'r lleill bellach I ffwrdd. A pan mae'r march yn anadlu mewn, mae'n signo nhw nes ato fo. So mae'n dynion bach ar redeg I ffwrdd, a mae'r cawr o farch yn anadlu, yn signo nhw mewn. So mae'n anferth de. Maen nhw'n mewn byd swriel, byd chwedlonol yn sicr, lle mae pawb yn fwyno nhw de. A dyna sydd wedi'n cael cyflwyno hynna. A wedyn, mae'n dal nhw de, mae'n dweud, Peter Ffoni, dwi'n eisiau lladd chi, maen nhw'n sgwrsio, a maen nhw'n holi beth di enw fo, a mae'n ateb, iddaw fab mae'n mynio, ac mae'n deud bod gyda fo lysenw. Dyn ni wedi crybwyll hyn o'r blaen wrth drafod Cad Gamlan, iddawg cordd Prydain. Y corddwr, fod ar ei greu'r yr hanes rhwng Arthur a yw Gefnder, na ti? I nai. Mae'n deud I fod o'n ymysg y negeswyr yng Nghad Gamlan, brwydr fawr ola Arthur, rhwng Arthur a nai Medrawd, ac mi oedd yn ŵr ifanc penboeth a wyddys I ymladd, felly nath o ddrysu'r negesyn yn fwriadol I greu hyfal yn lle heddwch lle. Ac mi ddweud, mae'n ddiddorol iawn bod nhw'n sôn am ddwedd y traddodiad Arthuraidd yma pan mae Arthur dal yn fyw ac yn iach yma. Da ni wedi trafod... A hefyd, fan hyn, da ni'n cysylltu ar traddodiad Arthuraidd, ynddo? Cos hyd yma... Ie, a da ni'n gwybod bod Camlan. Ac hefyd, o ran... Da ni wedi trafod Cad Gamlan mewn Pennod gyfa, do. Apocalypse Arthuraidd. Os ni'n meddwl am sut mae'r byd Arthuraidd yma yn y stori hon yn wrthbwynt I beth sy'n digwydd yn y byd go iawn yn Powys. Wel, mae'n rhoi'r fi'n chwali Tynnes Powys efo'r ddau frawd yn ffrio ymysg I gilydd. Dyma ni, cofiwch beth ddigwyddodd I fi Arthur efo Cad Gamlan. Mae'n ddiddorol. Mae'n ddiddorol iawn. Wedyn, mae'n stori gymlath. Wrth gwrs yn gyda gadael llawr iawn o bethau allan. Meddwl o'n edrych I weld Ond, yn y pen draw, mae iddawg yn mynd â Rhonabwy I weld Arthur. A brenin Arthur un. A mae o a'i fyddin wedi gwersylla ar lan yr afon Hafren. Yn yr ardal yna, de. A maen nhw'n paratoi I ymladd. Maen nhw'n paratoi ar gyfer brwydr yn erbyn yr hen Elin, y Saeson. Efo osla gyllellfawr yn arwain y Saeson, de. Reit? Gyllellfawr. Ie, wych, dyri. Gyllellfawr. Ac mae Arthur yn holi iddawg ble cafodd o y dynion bychain hynny. Arthur y ffawb yn gewri, de, a mae Rhonabwy. Mae chydig bach o Jonathan Swift a Gulliver's Travels ydy, chydig bach. Ydy. A wedyn mae iddawg yn cyflwyno Rhonabwy neu pwydio a'r ddau arall. A wedyn, dyfyniad nesaf, hwyrach yn un ola chdi, yn egluro beth mae Arthur yn imharodr yma dydi, a beth mae o'n neud fel ymateb, mae'n gweld Rhonabwy, lly. Sef a orig yr emerawdwr glas o wenu. Ie. So, dyma wynaeth yr ymharodr, sef Arthur, de. Glas yn golygu lled, fatha lled hanner. Hanner gwenu. Hanner, ie, a gwenu, go wenu. Felly hanner, fatha rhyw hanner rhyw wenu, de. Felly chydig bach o rhyw wenu, lle. Iawn? Arglwydd heb iddawg. Dedodd iddawg, ie. Beth a chwerddi di? So mae'n meddwl bod Arthur... Pam o ti'n rhyw grech wenu? Pam ti'n chwerthin, ie. Iddawg heb yr Arthur. Nid chwerthin o'n af, na mynd trianed gennyf fod dynion cyn fawhed a hynny yn gwarchadw yr ynys hon gwedi gwyr cystal ac ai gwarchedwys gwarchodod lle de, gwarchodod gynt, ie. So, os dwi'n darllen iawn, iddawg, nid chwerthin o'n af, na mynd dwi'n trian... Ie, mae'n trian gen I, de. Ie, dwi'n triennu fod dynion cyn fawed, be mor fydur. Mor isel. O, mor isel. Baw y domen. Baw isel domen. A hynny yn gwarchadaw yr ynys hon wedi gwyr cystal. So, da ni wedi syrthio mor isel. Bod bobl mor
Dydyr. Ia, yn union. Mae hynny wych. Yn hogla bisod. Bisod. Arfer ddim yn sôn i hogla nhw, ond maen nhw'n edrych yn isel. Maen nhw'n fychain hefyd. Mae'n cael nhw'n ddynion bychain. A felly, mae yna rhywbeth swriel yma does. Di breuddwydion ddim yn dilyn patrwm normal. Di'n mynd i bob man mewn breuddwyd weithiau go iawn. A felly, dim yn ni mynd yn ôl i oes chwedlonol Arthur, ond fel pe bai Rhonabwy mynd yn ôl o'r gorffennol, de. Pan oedd Arthur yn ei anterth yn gwarchod yn Ysbrydain, ac wedyn wedi clywed am Gad Gamlan yn barod. Dwedd, teyrnas Arthur lly. A mae'r Arthur ei hun fel pe bai yn siarad o tu hwnt i'r bedd, ac yn dweud piti bod dynion bach cachlyd fel hein yn cadw Prydain a nynna wedyn y gorffennol, de. A'r gwymp, ti'n modd. Da ni wedi cael Camlan, sef y gwymp. Felly, oedd na ddynion mwy ym mhob ffordd yn gwarchod y deyrnas. So gwrthgyferbynnu'r ddau fyd a'r ddau gyfnod mewn ffordd drawiadol iawn. Dwi yn licio meddwl am hwn fel bach o fel Gulliver's Travels. Mae'n elfen o hynna, yn sicr. Mae'n rhywbeth rhyfeddol yn hynna. A wedyn mae... Felly mae hynny'n bwysig, da. Dyna i rw radda graidd a chalon yr holl berianwaith sydd yn gyrru y stori ni blaen. Y gwrthgyferbyniad rhwng natur sathredig y Gymru gyfoes a'r hyn oedd yn digwydd yn yr hen oes aur yn oes Arthur. Mae'r frawddeg yna yn crisialu yna rhywbeth. Ond wedyn mae'n mynd ymlaen, mae yna filwyr yn parhau ddwad, mae byddin Arthur yn tyfu, mae yna filwyr yn cyrraedd a arwyr, mae nhw'n cael eu henwi, mae'n disgrifio eu gwisgoedd, eu harfau, eu ceffyla, yn fanwl iawn. Dyn ni'n cael blas yn barod. Mae'n lwyth o bethau, mae'n ymlaen ac ymlaen, ei arfwisg a arfau pob dim. A wedyn mae'r fyddin yn symud yn nes at y lle, y drefnwyd ar gyfer y frwydr, lle. Hynny mae Arthur a Osleg y Llellfawr wedi trefnu cael sef brwydr Baddon, un o frwydr y mawr Arthur. Yn yr hen draddodiad, lle. Mynd yn ôl o'r testyn y Lladin cynnar iawn. Ac mae'r Saeson yn ymperatoi, maen nhw'n symud yn nes a gwersylla eto. Wedyn mae Cai yn cyrraedd, un o'r hen arwyr traddodiadol lle, a mae yna cynnwrf mawr pan mae Cai yn cyrraedd ac yn y blaen. Ac wedyn mae'r milwyr yn disgwyl ymladd eto, maen nhw'n symud ymladd. Mae rhywbeth, os ti'n darllen hynna'n gofian y milwyr o'r arf o byd ac yn y blaen, maen nhw'n sôn am yr peth mae hurry up and wait, lle mae milwyr yn gwrdd, come on, hogiad yn ei mynd, a stopio aros yn gwbl wisnosau cyn ymladd. Rwy'n deimlad felly, maen nhw'n symud y nes, maen nhw'n gwersylla eto. Ond gan wybod bod y drin... Draw, maen nhw'n ymrwyd hollol. A wedyn, mae Arthur yn gofyn i un o'i gadfridogion, un o'i arweinwyr o Owain, fab Urien, a mae yna chwedl gyfa, Iarlles y Ffynnon, sy'n canolbwyntio ar Owain, un o farchogion Arthur. Dyna ni heb i thrafod eto, mae'n gymaint dal yn y ddeba. Ond mae Owain, a mae'n hen gymeriad traddodiad o hefyd lle. Mae'n gofyn i Owain chwarae gwyddbwyll ag o. Reit, da ni di dod draws gwyddbwyll o blaen. Maxen Lydig, Maxen Lydig, a oedd ti'n sôn wrth gwrs ar y pryd, i bobl sydd ddim wedi clywed y bennod honno, fod gwyddbwyll ddim yn golygu yr un peth a mae o i ni heddiw. Hen gêm Geltaidd. Mae'n y fersiwn Gwyddeleg, ffithchel, yn Gwyddeleg ac yn y blaen. Mae'n hen gêm, ond fath o gêm hyfal. Gêm strategaeth. A mae'n debyg yn lle bod yna ddwy ochr gyfartal fel heddiw efo gwyddbwyll, chess yn Saesneg. Mae yna frenin a mae yna barti hela sy'n trio amgylchynu a dal y brenin. Rhywbeth fel oedd, mae'n debyg. Gêm brenhinol a strategaeth filwrol yn sicr. A wedyn, felly, a mae'n rhan fawr o'r stori wedyn, disgrifiad o Arthur ac Owain yn chwarae. Maen nhw, os ti'n cymryd ôl o meddwl amdano fo, maen nhw mewn gwersyllfa yma yn disgwyl ymladd, brwydr fawr. Ac yn ystod y cyfnod tawel cyn ymladd, maen nhw'n chwarae gêm rhyfel, dydyn, ar y bwrdd. Mae'n ei ddorol, dydi? Mae'n mynd ymlaen ac ymlaen. Ac deir gwaith, mae gweisio, mae negeswyr yn dŵad, i ddeud, a frys, mae'n yna broblem, maen nhw'n tarfu ar Arthur gan y gêm, mae'n dweud, mae'r broblem yma, mae'n gweision a macwiaid Arthur, sgwireiriau, gweision, macwiaid Arthur, yn aflonyddu, yn disturbio, yn haslo, yn aflonyddu ar Franhes Owain, Branhes Brain, reit? Brain Owain. A mae'n mynd yn gynyddol ddrwg. Bob tro mae'n dod nôl, mae'r cwffio rhwng Macwiaid Arthur a Brain Owain yn mynd yn waith. Brain, o be di Brain? Reit, cwestiwn da iawn. Felly, a ni'n mynd i gliro hynna,
Mae rhywun yn gweld cigfraen neu fraen ar arfbais, yn wedyn mi oedd Owain yn cael ei gysylltiedig â theulu Dynefwr yn Ne Cymru, ac mae yna dair bran neu cigfraen ar arfbais teulu Dynefwr, felly yna hen draddodiad yn lle, a mae yna gyfriadau llenyddol eraill ar ran llenyddiaeth Gymraeg sy'n sôn am braen Owain neu branhes Owain fel rhyw arfbais, ond hefyd mae yna rhyw awgrym bod braen yn llys enw ar gyfer dilynwyr Owain. Right. Dyn ni'n gwybod bod cigfraen y braen yn mynd i faes y gad i fyta cyrff y Meirwan, felly mae'n ddelwedd filwrol addas dydi galw milwyr yn fraen. A maen nhw'n anifeiliaid cymdeithasol, so teulu, yn union. Ond yn y stori hon, gan i bod hi'n stori swrialaidd, rhyfedd, be bynnag, mae'n fel pe bai braen Owain yn fraen go iawn. O, reit, oce. Dyna'r ateb o'n i ddim yn ei ddisgwyl, reit, oce. Ond dwi'n meddwl bod mae hynny'n yn istryw hynod ddiddorol, yn fwriadol gan yr awdur yma da. A os mae fel pe bai o'n troi un o symbola rhyfel, braen ar arfbais, yn rhywbeth go iawn, a mae yna broblem lle. A felly mae drafferth rhwng Macwiaid y gweision Arthur a branhes, braen Owain yn mynd yn waith bob tro mae'n neges yn ôl. Nes yn diwedd, mae hogia Arthur yn dechrau lladd braen Owain. Mae'n broblem de. Ond bob tro mae Owain yn poeni bod ei fraen i gael ei lladd, a mae Arthur yn dweud, na, dwi eisiau parhau a chwarae. Chwarae. Dwi'n eisiau stopio chwarae, dwi eisiau parhau a chwarae gêm. So, tra bod rhyfela go iawn yn digwydd, oedd ei fewn i rengoedd byddyn Arthur, mae Arthur yn anwybyddu'r peth ac yn chwarae gêm rhyfel ag Owain. So rhywbeth sophistigedig, diddorol yn digwydd fyna o ran sylwebaeth gymdeithasol, dwi'n meddwl da, ond mae'n gymlaeth ar mynd ymlaen. Wedyn, mae Owain yn gofyn i'w negeswyr yn ôl a codi i fannar rhyfel. Yn meddwl, wel, hwyrach bod y fraen ar y fannar fel arfbais teulu Dynefwr. Ac unwaith mae bannar Owain wedi ei chodi, mae'r braen yn argyfnerthu. A wedyn mae negeswyr yn dŵad deir gwaith, Arthur, mae brannes, mae braen Owain yn dechrau aflonyddu ar dy facwyau. A wedyn maen nhw'n dechrau lladd dy facwyau. Ac yn diwedd... Mae'r bod wedi troi. Yn union. A wedyn y frwydr wedi troi. Ac mae fel... Meddwl amdano Arthur ac Owain yn chwarae gêm rhyfel. A mae fel sy'n y weithredoedd go iawn yn y byd go iawn. A bod ei milwyr go iawn yn ymladd fel mae'r gêm yn cael ei chwarae. A rhywbeth anhygoel yn fanna. A wedyn yn y diwedd, pan mae gweision Arthur yn cael ei lladd gan y braen, mae Arthur yn cael digon, mae'n sefyll, mae'n chwalu'r gêm, ddim eisiau chwarae dim mwy wedyn. Ond mae hynny'n cael ei weld gan ysgolheigion fel arfer, fel rhywbeth o blaid heddwch, mae'r Arthur yn dweud, na, dwi'n eisiau chwarae rhyfel dim mwy, dwi'n eisiau heddwch, de. Ond mae'n gymlaeth, dydi. Hwyrach bod gollwr sal. Falle bod o'n gollwr sal, dyna ni'n mynd i... Ond mae'n rhywbeth diddorol iawn yn digwydd. A wedyn, mae negeswyr yn dŵad, negeswyr eraill yn dŵad, ac yn dweud bod osla gyllellfawr arweinydd y Saeson, sy'n barod i ymladd yn mrwydr mynydd baddon, bod osla gyllellfawr wedi penderfynu gohirio'r fwydr. Felly ar ôl i Arthur stopio chwarae gêm rhyfel gwyddbwyll, mae'n neges yn dŵad bod y Saeson ddim eisiau ymladd wan. So mae heddwch yn lle rhyfel. Ddiddorol, dydi? Gohirio rhyfel o leia, a mae heddwch o leia dros dro. Mae lot yn mynd ymlaen efo fe. Lot fawr. A mae hwn i gyd yn y Breuddwyd. Yn y Breuddwyd. Mae'n gorwedd ar y croen arbennig. Mae dal yn y Breuddwyd. Reit. A wedyn cyn iddo ddeffro, dyna'r brif stori mewn ffordd. Ac o bosib dyma ni yn darllen gwaith gan artist o lenor arloesol yn sgwennu rhyw beth hollol wahanol, hollol newydd, hwyrach i gynnig berniadaeth gymdeithasol o ran arferion milwrol y cyfnod, hwyrach o ran y chwedlau hynny sy'n dyrchafu ymladd ar rhyfel gymaint hefyd, ti'n bod? Pan ti'n dweud bod hwn yn wahanol, da ni wedi sôn am yr dylanwad nôl o blaen, ond yr dylanwad Ewropeaidd yn dod nôl i fewn i Gymru. Ti'n dweud bod hwn, mae'n amlwg yn reit wahanol i'r chwedlau eraill da ni wedi drafod. Ydy o'n wahanol i stwff sy'n digwydd yn Ewrop ar y pryd? Mae hwn yn... Dwi'n meddwl y peth agosau, mae'n wahanol iawn, mae peth agosau o ran bod yn destun llenyddol sy'n mor ddyddgar o wahanol lle, ac yn defnyddio cyfrwng y freuddwyd yn gwahanol y chwedl Wyddeleg yna. Ond mae'n hollol, mae'n dychanu trwy sôn am fwyd, a rhestr holl bethau bwyd. Ond
pethau gosa o ran defnyddio'r cyfrwng i wneud rhywbeth hollol wahanol. Yn marn ni. A wedyn o ran rhyw feirniadaeth gymdeithasol, ydy hwnna'n ni'n edrych yn ôl ac yn cymryd yn safona ni ac yn darllen? Achos ti'n gallu gweld o fel y cyferbyniad rhwng y bywys gyfoes sydd ar ei gliniau a mae bobl yn byw mewn sefyllfaoedd druenus. Cyferbynnu hynna hefo'r golyd anhygol yma a'r disgrifiadau manwl, gorfanwl bron o be mae... Dwi'n gallu gweld pam os ti'n gallu gweld hwnna fel beirniadaeth gymdeithasol. Wel, hefyd am y ffaith bod Arthur ei hun hwyrach, chwad yn ymhyfrydu ormod mewn chwarae rhyfel, o bosib. Dwi wedi gweld yn Geraint bod tad Geraint yng Nghymru yn dweud, pam o'n ti'n aros efo Arthur yn chwarae rhyfel yn mynd i dwrnamaint i gael clod yn lle dod nôl ar rhedeg y deyrnas go iawn. So wrach bod yna rhyw ferniadaeth oedd i fewn i'r traddodiad llenyddol o be mae'r math yma o chwedlau yn mawrygu ac yn dyrchafu de. Diddorol de. Wel, ffantastig. Cwbl o beth eraill. Cyn i ni orffan. Dyna'r brif stori ddyn ni. Mi nes ti, mae yna fwy o. Mae yna cwbl o bethau bach, cwbl o frawddegau, reit ar y diwedd, sydd yn ddiddorol iawn. Mae werth i trafod. Iawn. Cyn i Rhonabwy ddeffro. Iawn. Si gael ei iawn. Mae'n dweud bod beirdd yn dŵad i ddatganu cerdd i Arthur. Mae'n disgwyl beirdd yn cael ei mawl. Ond mae'n rhyw ddychan yna. Mae'n dweud, ond nid oedd dyn a adnapa'r gerdd honno, ond neb yn dall y gerdd, na mynd cadwriaeth, dyn sy'n cadwriaeth, dyn sy'n dall yr iaith yn iawn. Eithir i fod yn fwlent i Arthur. Felly hwrach bod hyn rhyw ferniadaeth o'r beirdd cyfoes oedd yn canu mawl, a bobl gyffredin ddim yn dall y canu caeth cymleth a'r holl eirfa gymleth yma. Dweud bod neb yn dall be mae bar yn ganu. Fatha fi'n cyfarfod T. Gwyn Jones. Ond cadwriaeth sy'n dall. Wedyn mae Cai yn deud pwy bynnag y fyno ganlyn Arthur. Ti eisiau gwybod hynna? Canlyn Arthur. Pwy bynnag y fyno ganlyn Arthur, byd heno yng Nghernyw gydag ef. Yn ôl... Deud yn eto? Byd heno, bydded ef, dewch i Gernyw heno gydag ef. Yn ôl i Lys Arthur yng Nghelli Wig. Nid Carllun ar wisg fel y rhamantau Ffrengig, ond Cernyw, lle. A wedyn mae'r fyddin fawr yn dechrau symud, ceffyla gyd a'r arfau, a mae'n dweud, a rhag maint y cynnwrf hwnnw, deffro a orig Rhonabwy. Felly oherwydd sŵn y ceffyla yn symud, mae Rhonabwy yn deffro. Freuddwyd, lly. A wedyn, mae'n sylweddoli fod wedi cysgu am 2 noson a 3 dydd. A wedyn, reit ar y diwedd, yn ei gorffen gyda hyn, mae yna rhyw frawddeg glo, neu brawddegau clo, yn dweud, a'r storia hon a elwyr Breuddwyd Rhonabwy. Iawn, y teitl. A lle mae'r achos, dim yr achos na wyr neb y freuddwyd. Felly dim yr reswm pam nad oes neb yn gwybod y freuddwyd. Na bardd na chyfarwydd. Bardd a cyfarwydd, sef storiwr oedd yn adrodd chwedlau ar lafar. Heb lyfr. Felly mae'n dyrchafu testyn llenyddol sgrifenedig ar draul y traddodiad llafar yn dweud, wlwch, dych angen y llyfr. Mae'n y llyfr coch. Llyfr coch, Mae angen llyfr i gael llyfr. A dim yr rheswm pam dydy bardd na chyfarwydd ddim yn gallu adrodd y stori, dych angen llyfr. O achaws, o herwydd, o achos y gynnifr lliw, a oedd ar y meirch, ar holl disgrifiadau lliwgar o'r meirch, a hynny o ymrafael yw odidog ar yr arfau, ac ar ei cywirdiba ac ar y llenni gwerthfawr a Mae'n rhinweddol. Oherwydd yr holl ddisgrifiadau manwl o ddillad ac arfau a gema, pob dim, mae'n rhy fanwl i rywun gofio ar lafar, felly mae angen llyfr. Felly mae'r testyn yn llyfr ganolog, yn dyrchafu sgwennu ar draul crefft y bardd a'r stori o'r llafar. A mae'n rhywbeth bach diddorol iawn. Mae hwnna, fel weld bod ysgolheigion yn mwynhau yr tro bach ola yna yn y gynffon. Ac os oedd unrhyw un yn dyfalu be oedd arwydd o cad Canlyn Arthur, dyna deitl cyfrol o sgrifa gwleidyddol Saunders Lewis, Canlyn Arthur. Pwy bynnag y fyno Canlyn Arthur. Felly, diddorol. Reit, Jerry, ffantastig, nes i wir fynhau Breuddwyd Rhonabwy. Da ni'n tynnu terfyn yr chwedlau. Mae gennym ni Iarlles y Ffynnon, Peredr, yna ddwy ar ôl. Ddwy ar ôl, reis.
Diolch yn fawr iawn i ti, Jerry. Oedd hwnna'n hynod ddiddorol. Diolch i chi am ymuno hefo ni. Cofiwch bod ni ar gael drwy'ch hoff app podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube i'n gweld ac i wrando arno ni fyna. Da ni ar gael gynta ar am. Gynta ar am. Gynta ar am. Da ni'n werthfawrogol tu hwnt bod chi'n ymuno hefo ni. Da ni hefyd yn gwerthfawrogi'n fawr iawn y gwaith mae Richard Martin yn ei wneud yn ei gynhyrchu. Fyddwn ni wir yn gwerthfawrogi os da chi'n rhannu'r newyddion am fodolaeth y podlediad efo unrhyw un alla fod efo diddordeb. A da ni'n gobeithio a byddwch chi'n ymuno hefo ni y tro nesaf ar gyfer rhywbeth anhygol o gyffroes. Hwyl fawr. Hwyl fawr.